Sudah hampir jam 8. Ternyata aku kesiangan. Badanku pegal semua rasanya. Mungkin ini akibat bantingan dari monster itu kemarin. Kuat sekali bantingannya. Luar biasa. Badan terasa sakit. Pundak terasa ngilu. Pegal semua. Kuat sekali monster itu. Bagaimana aku bisa mengalahkannya? Makan apa dia? Apa dia makan getuk ya? Atau mungkin makan cenil? Atau mungkin makan geblek kali ya? Luar biasa sekali tenaga yang dia miliki. Sehingga aku kesulitan untuk melawannya. Sepertinya aku harus urut dulu hari ini. Otot kaku, badan linu, semuanya terasa. Tapi kira-kira aku mau urut sama siapa ya hari ini? Aku mau urut sama Mas Jum, tidak ngurut lagi. Terus kalau sama Mas Eko, keras urutannya. Sama siapa ya? Kakiku juga pegal rasanya. Sepertinya aku hari ini harus libur dulu. Badanku capek sekali. Rasa pegalnya belum hilang walaupun sudah dipijit-pijit. Iya, aku harus libur hari ini. Daripada kalau aku paksakan, tenaga aku akan habis dan aku bisa pingsan. Lebih baik aku tidur lagi. Aku istirahat biar tenaga kembali pulih. Walaupun nanti sore rencana akan urut.